Тахана ШуӀайп-молли каш тӀе даьхкина ду вай. ХӀара ШуӀайп-молла Кавказ тӀом болчу заман чохь наиб хилла, Шемал наиб хилла а волуш, хаза нехан санна дакъа лаьцна а волуш, воккха бӀобаьчча а волуш, полководец эр ду вай нохчийн маттахь, бӀобаьчча а волуш хилла ву. ХӀара дешна Ӏелим хилла, кхуьнан да Мухьаммад-молла Ӏелим волуш, мехкан куьйгаллехь а волуш хилла ву. ХӀара ШуӀайп-молла Тайми Бийболат волчу заман чохь цуьнан бӀо-юкъехь а, цуьнан эскарца а дакъа лаьцна хилла ву хӀара. Тайми Бийболат вийначул тӀаьхьа БӀачи-Юьрта дӀавахана цигахь хан яьккхина кхо. Юха имам Шемала Нохчийчу сехьа валале, Дала къайле тохайойла цунна, Дала даржехь совбохийла уьш. Сеснара воккха Хьажий, Ташо Хьажий, Жовтхий, хӀара ШуӀайппий, Удди-моллий уьш гӀаттам а бина Нохчийчохь. ДӀаболабелла гӀаттам хилла, юха цул тӀаьхьа Шемал сехьа ваьлла. ТӀаккха иштта и Шемал имам кхайкхинчул тӀаьхьа пхи шо хан бен яц ШуӀайп-молла оха дуьнен чохь яьккхинарг. И пхи шо хан блистательная эпоха имама Шамиля олуш ю. Иштта хьала оцу куьйжалга дукъах хьалагӀоьртина долу и эскарш Граббе бохуш хилла и шен заман чохь. Хаза нехан санна и дерриг некъа гӀуна, оцу медалах дӀа а дуьзна, Ахульгехь Шемал эшорна а даккхий совгӀаташ а делла паччахь ву. Иза 12 эзар эскарца Гирзел гӀопера хьалагӀоьртина волу иза, оцу куьйжалга дукъахь кхаа дийнахь хьалагӀоьртина уьш. Хьалхарчу дийнахь жима кхоссар йира шайн, шолгӀачу дийнахь жима сов кхоссар йира шайн, кхозлагӀчу дийнахь шайн тӀеӀанина долу даш дитташ шайца тӀом беш ду те аьлла, оццул кхераделла, девдча а, хьаьвдча а довла меттиг йоцуш, оццул гаттина хьал. Оцунах Ичкеринское сражение олуш ю, историяхь иштта йисна ю. ТӀаккха ДаьргӀахь, иштта чохь йолчу оцу ДаьргӀахьа имам Шемалан резиденци хилла. Оцу резиденцера имам Шемал, цуьнан доьзал хьа а лаьцна, йийсар вало ойла йолуш хьалагӀоьртина а хилла и Граббе. КхозлагӀчу дийнахь иштта оцу куьйжалга дукъахь инзаре ирча тӀом хилла. Оцу тӀамехь, хӀинца со харц хила мега, со мел хилла ца, дуккха а зенаш хуьлуш, духадевлла оцу Граббе эскарш. ТӀаккха хьавеана чоьхьарчу гӀуллакхийн министр, паччахь Ӏедал. Иза шен даржах мукъа а луьттуш, и Граббе цигахь дина долчу оцу эхьан иштта эшам хилла цигахь боккха, ерриг Европехь дӀа а баьржаш и эшам. ТӀаккха хӀара ШуӀайп-молла хаза нехан санна тӀеман хӀилла а долуш, говзалла йолуш, кхуьнан тактика Абузар шен вай амалш тӀехь даладо и, оцу ШуӀайп-моллий, оцу шелхой ТӀелхигий кхаьршина тактикаш тахана тӀеман академешкахь Ӏамош йолуш. Цхьаболчу хьостанаш беш болчу хаамца, кхунна 13 мотт хууш хилла аьлла а ду, дагахь Къуръан хууш хилла аьлла а ду кхунна. ТӀаккха вай ма-аллара, кхуьнан а, ТӀелхига а тӀеман хӀилланаш тахана Ӏама а деш, иштта цхьа хьаннашкахь маршалла лиснах воин аьлла валийна вара, аса хьаннашкахь беш болу тӀом чӀогӀа хууш хилла кхунна, чӀогӀа хӀилла лелош хилла кхо. ТӀаккха иштта дукъал дехьа дӀа йоккха топ хуьлуш, иштта цхьацца хӀумаш лелош хилла кхо. ТӀаккха цхьа баьржина олуш болу тӀом, цхьацца хӀумаш ду-кх историяхь дуьйцуш хӀинца. Уьш билггала, со гӀалат валарна кхоьру со цхьадолчу хӀуманна тӀехь, цундела. ТӀаккха иштта оцу Граббе дӀа а ваьккхина, оцу Граббес цул тӀаьхьа, кхо эшина волу оцу куьйжалла дукъахь, оцу Граббес кехат даийтира бара ШуӀайп-молле. Хьо воккха ма веве хьо, ахь тамаш ма белахь, оцу хьуьнах дечке вахийтина волу ша, шен цхьа кхо-виъ салти айхьа вийнера алий, тамаш ма белахь аьлча. ШуӀайп-моллас цо даийтина долчу кехат тӀехьа яздина жоп дахьийтинера бара. Шена ахь хӀун дуьйцу а ца хаьа. Эцу хьонке вахана волчу шен цхьана шина бӀаьхочо цхьа кхо-виъ салти вийна а олуш хаза шена кхин ахь дуьйцучунна тӀехь хууш вац ша аьлла. Иштта иза а дуьйцура. ТӀаккха хӀара ШуӀайп-молла, Хаза нехан санна дийца дукха ду кхунах, кхунах доккха жайна яздаллал историяхь, документальная история олу цунах, тептарийн историяхь, шен лар йолуша, кхунах дуккха а шен заман чохь хилла болчу, оцу паччахь заманахь хилла болчу историкаш, тӀаккха тӀеман хьаькамаш, наха а иштта дош аьлла кхунах. ХӀара хаза нехан санна Ӏаткъам болуш стаг хилла, майра стаг хилла, шен чохь са дуйла ца хууш майра стаг хилла аьлла а ду. ТӀаккха иштта дуккха а хьуьнарш а девлла, историяхь иштта ЦӀонтарой ШоӀип-молла аьлла висна а волуш ву хӀара. ХӀара верах, кхуьнан кхалхарах лаьцна чӀогӀа тайп-тайпана дуьйцу, цундела цу тӀедоьгӀна Ӏад Ӏийла вай хӀума ца олуш. Вайна хьан хуург хӀун ду? ХӀара бакъо езаш, нийсо езаш. ТӀаккха Делан динехь къа а хьоьгуша, Делан дуьхьа дӀакхелхина, гӀазотехь дӀакхелхина, гӀазот эла ву хӀара. Дала кхуьнан гӀазот къобалдойла, вайх къийсина Делан кхеле мел бирзина болчу. Вай бусалба вежарий, йижарий гӀазоташ Дала къобалдойла.